level manager, tetapi agak lama tak ada apa-apa income atau pendapatan dan akhirnya bangkit dengan SKB. Walaupun ketika di dalam sistem Stockings and Agent sebelum Nexus ini diinovasikan, beliau tak begitu percaya dengan bisnes. Secara jujur saya bilang, setiap kali saya buat training, ketika saya lihat wajahnya, ini sukar banget orang ini. So pandangan dia pada saya gini, benar kan? Benar kan orang ni? Tetapi sekarang Puan Ina Aziz ini adalah orang yang sangat berbeza. Bangkit dalam keadaan beliau lebih tenang, lebih bahagia, sentiasa tersenyum berbanding dengan yang dulu. Itu yang besar dalam hidup kita. Kewangan di satu. Yang kedua itu personal development kita itu. Lebih tenang, lebih bahagia, itu yang besar dalam hidup. Benar tak? Okey, sekarang kita dengar perkongsian Puan Ina. Okay, Assalamualaikum. Pagi! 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 Okay, hai, saya Ina Aziz. Hai. Okay, Assalamualaikum semua. Okay, saya memang saya merupakan pekerja dulu selama 12 tahun. Saya bekerja di Malaysia dan telah diberhentikan kerja pada Jun 2000, pada April 2017 di Zaman Kegawatan Malaysia masa tu. So saya memang tak ada pekerjaan dan 3 bulan selepas itu, 2 bulan selepas itu suami saya pula diberhentikan kerja. Bayangkan kedua-duanya tak ada apa-apa pendapatan. Saya punya 4 orang anak, 2 orang sekolah menengah, seorang sekolah rendah, SMA dan SMP. Dua orang. SMP. P yang di atas. Bawah P. SMP. dan saya ada 2 orang ibu, maksudnya ibu mertua saya pun single dan mak saya juga single. Dan mereka ni semua kami tanggung. Okey. Maaf saya kalau bercerita tentang permulaan saya bagi sendiri, saya sangat emosi. Sebab benda ini yang menjadikan saya kuat. Saya dengar cerita Ibu Erlina, saya tahu single mother, saya tahu bagaimana susahnya mak saya membesarkan 6 orang anak. Saya sentiasa pada masa itu saya pinjam semangat mak saya. Saya faham puan punya perasaan. So masa saya down, saya tak ada kerja, suami saya tak ada kerja, saya telefon mak saya setiap hari. Saya cakap, mak, macam mana mak dapat semangat untuk membesarkan kami 6 orang tanpa suami? Dia single mother. So itulah menjadikan saya pinjam semangat mak saya untuk bangkit bersama SKB. Saya tak ada knowledge. Memang saya tak ada basic perniagaan. Kita serumah, bila kita dah duduk rumah, kita adalah sedikit duit simpanan, tapi kita tahu makin lama duit itu makin susut, kan? So saya kata saya kena kuat. Kalau saya tak bantu keluarga saya, siapa lagi yang nak bantu kita? Kita nak harapkan keluarga kita, mak kita pun macam kita juga. Dia pun tak ada, dia pun masa tu saya umpama kais pagi makan pagi, kais malam makan malam. So saya sangat emosi, saya sangat down. Itu ialah zaman kejatuhan saya, di mana sebelum ini kita ada income setiap bulan. Bila kita tak ada income, itu memang kita tak biasa. Duit makin habis. So alhamdulillah saya berjumpa dengan Syabalini di Facebook. Alhamdulillah saya berjumpa insan yang betul, masa yang betul. Saya berjumpa dengan Dr. Tika dan Dr. Syed. Kenapa saya pilih SKB masa tu ialah sebab Puan ialah seorang lawyer dan Dr. Syed ialah seorang doktor. Itu meyakinkan saya ini adalah pilihan saya yang betul. Sebab saya bersama dengan orang-orang yang profesional. Okay? Dari situlah saya belajar membuat marketing. Saya berkawan dengan orang-orang bisnes. Sebelum ni saya tak ada pengalaman. Bila kita dah duduk rumah lama, kita suruh rumah, kita dah biasa dengan keadaan nature kat rumah, kan? Kita uruskan anak, kita masak. Lepas tu, saya mengambil keputusan untuk ubah saya punya jadual harian. Untuk berjaya, kita kena ada masa, sebab saya pernah bekerja. Saya
Tahu nggak? Walaupun kita ini suri rumah tangga, tapi perlu beri perhatian pada perniagaan kita. Sebab itu kita nggak mau kita labelkan diri kita ini suri rumah tangga. Sebab kalau enggak, kita enggak buat fokus kepada bisnes. Jadi seperti mana Syaril Paulina tadi, jam 9 sudah masuk kantor di dalam rumah, fokus kepada bisnes. Kalau mau masak, basuh kain dan sebagainya sebelum jam 9. Kalau di sini mungkin jam 8. Sebelum jam 8 sudah selesai segalanya. Fokus duduk di meja bikin bisnes. Sehingga berhenti jam 5 petang, berhenti makan siang, sambung lagi walau di rumah. Sebab kalau kita tak bikin begitu, kita tidak ada disiplin dalam berniaga, kita tak mungkin dapat omset segitu. Faham ya? Walaupun kita ni suri rumah tangga, tadi yang angkat tangan suri rumah tangga, kalau mau berjaya, ini caranya. Tapi kita kena rajinlah berusaha dari pagi, bangun lebih awal. Sebab bangun awal itu kan punca rezeki. Bangun awal, selesaikan hal rumah tangga. Kalau perlu gosok baju suami yang nak pergi ke kantor sebagaimananya, selesaikan sebelum jam 8. Jadi jam 8 itu sudah mula fokus kepada bisnes. Bagaimana ini bina rangkaian? Saya memang kita start dengan customer. Okay, customer kita Pengguna, yang konsumen. Walaupun saya ni tak kenal SKB pada mulanya, tapi saya paksa diri saya makan semua produk SKB supaya mudah kita nak tahu macam mana rasa, apa efek dia pada Diri kita supaya kita boleh berbicara kepada yang lain. Yes, saya start dengan itu. So mostly saya punya agent ialah dari bermula dengan customer. Pengguna. Jadi dari pengguna itu, kemudian kalau udah lihat mereka tu beli lagi, akhirnya kita offer aja. Kenapa ada tak join kita sebagai apprentice? Join saja sebagai apprentice SKB, bukan saja bisa mengguna tetapi bisa menjana income part-time. Dan itu yang paling kuat sebenarnya sebab mereka itu sudah ada testimoni diri atas keluarga mereka. Faham ya? Jadi begitulah Pak Nina, tapi dia agak kuat di social media, di sosmed. Selalu post di social media dia berkenaan dengan produk, berkenaan apa yang dia lakukan sehingga ada yang follow. Bila orang follow, orang mula beli. Bila beli, apa saja testimoni dimasukkan di social media. Dan akhirnya mereka itu join beliau sebagai apprentice. Sekarang rangkaian berapa? Hampir 16,000 dalam rangkaian. Itu dalam masa berapa lama? Sejak Access ditubuhkan. Saya bersama dengan SKB sejak 2017. Tapi dari situ di bawah. Bermakna ini kita tidak percaya kepada proses. Daripada orang yang tak pernah bisnes langsung ni, ini nol ni, tak pernah bisnes tapi boleh bina sehingga segitu. Kerana apa? Percaya kepada proses dan percaya dengan kerja keras akhirnya akan membuahkan hasil. Kita perlu ada big why yang besar. Sebab bila kita berada dalam keadaan tertekan, kita kena kuat. Big why tadi, kenapa perlu buat apa yang kita buat. Contohnya tadi impian, dan juga perlu membantu siapa? Ibu bapa, anak-anak yang masih lagi belajar, dan ketika itu juga dia diuji dengan anaknya tak sihat, perlu pembedahan, perlu keuangan. Jadi kalau jumpa dia memang nangis. Macam pagi ni, siapa yang nangis tu pasti Ina Aziz. Sebab hatinya mudah tersentuh sebab dia keadaan di bawah. Orang yang di bawah mudah tersentuh hatinya. Betul tak? Dalam dewan ini juga ada. Tapi saya yakin orang yang segitu akan bangkit berjaya. Amin. Kita bersyukur kita berada di SKB. Kita mempunyai circle yang sangat-sangat best. Kita duduk rumah seorang-seorang. Kita ada ramai kawan-kawan. Kita ada kali ini, bila kita ada masalah, jangan duduk seorang-seorang. Sebab kita dah suri rumah kan. So kita kena berhubung dengan suri business. Kita kena berhubung dengan orang atasan kita supaya kita tidak terus tenggelam. Sebab dalam SKB kita ada Telegram Nexus Circle Malaysia. Kita juga ada Telegram di dalam SKB sini di Indonesia, Telegram Nexus Circle ID. Jadi semua pasti perlu join. Siapa yang sudah join? Cuba angkat tangan. Belum semuanya ya.
Jadi pastikan Pak Riko sebelum mereka pulang mereka sudah join Telegram Nexus Circle ID agar kita tidak keseorangan seperti bilang Puan Ina. Pasti perlu join agar dapat informasi, dapat setiap hari orang sharing win kemenangan mereka, boleh bantu orang, itu menaikkan semangat, membangkitkan semangat kita. Boleh? Boleh. So, kita bagi temukan pada Puan Ina Aziz. Okey, dan kita Puan Husna Kaifan. Silakan bagi temukan pada Puan Husna. Okey, Puan Husna ini umurnya 32 tahun, benar? Ya benar. 32 tahun, anaknya 2, suaminya 1, ibu dan ayahnya 4. Bukan 4, 2 dari dia, 2 dari suaminya. Sebab kan ayah ibu mertua itu seperti ibu bapa kita juga kan? Okey, so Husna boleh tak share sebab di sini ada beberapa orang yang masih lagi bekerja. Jadi bagaimana Husna bagikan masa sehingga bisa omsetnya segitu pada tahun lepas kan? Terima kasih Puan, terima kasih introduksinya. Siapa di sini yang masih bekerja? Dekat lagi tinggi lagi, Masya Allah. Oh ya, terima kasih, kita sama ya, kita geng. Okay. Jadi saya Husna, 32 tahun, saya seorang ahli geofisik. Ya. Salah ya, saya bilang geofisik. Iya, technical kan, along the technical line. Saya ahli geofisik ya. Jadi saya bersama dengan SKB dari tahun 2017 dan SKB Nexus diperkenalkan pada tahun 2020. Saya nampak jalan bagaimana saya mahu buat bisnes ini dan memperkembangkan bisnes ini. Sebab walaupun saya join pada tahun 2017, pada masa itu tiada sistemnya berbeda. Jadi stockist agent begitu. Ya, stockist agent, betul. Jadi saya sebagai orang yang this is my second income, income kedua. Jadi saya macam, tapi sekarang income second atau yang first yang lebih besar? SKB, Masya Allah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, bagi temukan pada saya konsisten ya. Sejak tahun lepas, Alhamdulillah, secara konsisten memang this income is better than income pertama saya. Alhamdulillah. Okay. So bila ada sistem Nexus ini, segalanya lebih sistematik. Jadi bila guna sistem lama stockist agent, walaupun saya sudah lama join, tapi saya tidak recruit. Saya tak ada team. tidak bina rangkaian. Ya, tidak ada jaringannya. Kerana saya tidak nampak bagaimana saya mahu bantu tim saya, ya orang-orang lain. Saya tidak nampak jaringan kerana tiada sistem. Tapi sekarang dengan SKB Nexus Indonesia, SKB Nexus Malaysia, Alhamdulillah, saya dapat capai salesnya sebegitu. Kerana adanya sistem yang memudahkan saya walaupun saya bekerja. Alhamdulillah, saya bina jaringan yang sangat besar. Alhamdulillah, termasuk membersnya, contohnya adalah 20,000 members. Jaringan saya, Alhamdulillah. Bagaimana saya tahu? Saya tengok dalam sistem kan bisa dilihat. Tapi kan Husna, kalau bina rangkaian itu perlu tinggal terus, tak perlu apa-apa. Tidak boleh. Even di bawah rangkaian saya di sini ada Wanju. Ada juga Hana Ismail, Masya Allah. Mereka ada di bawah rangkaian saya, yang mereka juga datang ke sini, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih Cik Nari Takju. Jadi itulah dia. Kalau kita orang yang masih bekerja, selalunya sebelum ini dengan bisnes sebelum ini adalah bisnes kedua saya. Dengan bisnes sebelum ini, saya harus pegang stok. Jadi kalau mau ngepost ya, buat penghantaran ya, buat penghantaran itu saya dulu buat bisnesnya sama suami saya, jual minyak rambut lelaki ya. Dari mana? Saya apa yang dipanggil minyak rambut? Pomade. Ya. Jadi saya ahli geofizik ya. Jadi memang kerjanya very technical. Suami saya juga ahli geologi. Tapi kami suka karena kami tahu bisnes ini buatkan kami fikirnya berbeda. Jadi kalau kami juga membina leadership ya? Iya, membina leadership. Kalau saya tidak pilih untuk membuat bisnes SKB, saya tak rasa saya boleh berada di hadapan ini bercakap di Indonesia, di Jakarta, di hadapan ahli-ahli hebat di hadapan saya ini. Jadi Masya Allah, itu apa yang saya suka tentang bisnes. Jadi berbalik pada bisnes lama, tidak ada sistem, ada stokis aja zaman dahulu. Jadi kami itu udah lunch hour kan,
udah lunch, jom turun bawah, pergi ke bonet kereta, buka, susun. Oh ini berapa tim, okey. Sekarang nggak perlu. Saya kerja aja. Saya hanya setting, okey, kalau lunch hour tu tengok, kalau ada meeting dengan Puan Kartika, ada Nexus Stock Leaders meeting di Zoom, saya boleh pakai ini sambil makan, sambil boleh tengok, sambil boleh dapat infonya. Itu adalah Bisnesnya lebih gampang. ya lebih gampang kamu. Oh, saya nak sampaikan di sini memang gampang banget. Dan bagaimana membahagikan masa antara bekerja dengan berbisnes? Oh, Masya Allah. Bila saya buat bisnes, saya ada dua kan, jadi memang pada mulanya memang agak mencabar. Tapi sekarang kita tahu bagaimana perlahan-lahan kita tahu, okey, masa bekerja itu harus bekerja. Tapi kita tahu kalau macam Puan ni pun sangat gampang. Meetingnya adalah selalunya pada lunch hour ataupun di luar waktu bekerja. Ya, sebab kita meeting waktu lunch untuk membantu mereka waktu makan siang, untuk membantu mereka yang bekerja. Kalau saya mikir untuk yang lain hanya jam 3 kita buat meeting, beliau tak bisa join. Sebab kita ada ramai dalam rangkaian kita yang orang bekerja. Jadi apa yang kita cuba buktikan di sini, kalau masih bekerja juga bukanlah faktor untuk tidak berjaya. Orang yang bekerja masih punya omset segitu. Maksudnya apa? Bangkit teruslah. Tapi orang bekerja ini yang penting ada disiplin waktu yang betul. Sebab tu nanti kita udah join ini, kita ada pelatihan lagi. Kita akan ajar bagaimana mempunyai jadual kendiri hidup setiap hari, agar bila kita mengikuti jadual yang betul, insya-Allah banyak perkara yang kita bisa lakukan dalam masa sehari. Ada orang sehari itu tahu-tahu udah malam, tak bisa buat banyak benda. Ada orang dari pagi sampai malam banyak perkara yang bisa diselesaikan. Kenapa? Disiplin waktu. Sama juga pagi tadi kita udah bilang jam 7:30 sampai 8 itu perlu hadir, sebab kita mulain jam 8:30. Tapi tak apa, itu pertama kali. Selepas ini kita semua kalau mau berjaya perlu ada disiplin waktu. Kalau bilang jam 8 mula, 15 minit sebelum jam 8 semua udah seated, duduk. Itulah ciri-ciri orang yang berjaya. Sebab kalau tidak, tak mungkin sebegini kalau tak ada disiplin waktu. Dan yang penting ada kemahuan, di situ ada jalan. Okey, kita bagi tepukan kepada yang bisnes. Okey, so Dia Zainal adalah merupakan salah seorang top leader SKV. Itu omsetnya pada tahun lepas 35,3 miliar. Okey, dia bermula dengan SKV pada bulan November 2021. Jadi agak udah lambat. Orang lain ada yang masuk Januari 21. Jadi dia udah setahun kelambatan. Tetapi untuk pengetahuan Bapak Ibu sekalian, dia join 2 bulan aja udah diamond. Benar ya? Udah riset tak di mana 2 bulan itu diamond. Okey, Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Saya cuba cakap Indonesia. Okey. Alright, saya Dia Zainal. Okey, macam Puan cakap, saya ini consider baru dalam SKV berbanding senior-senior yang lain. Saya join SKV pada November 2021. Tetapi pada bulan Disember saya sudah diamond. Dan pada bulan Februari 2022 saya Icon Circle. Ini salah satu daripada Icon Circle. Disember join. Disember udah diamond. Bulan Februari udah Icon Circle crown. Tahu tak Icon Circle? Belum tahu. Sampai belum tahu. Ini SKV kan kita ada 2. Satu, ini Nexus ini ada 2. Nexus Circle dengan Icon Circle. Yang di sini paling tingginya adalah apa? Diamond kan? Tetapi di saat ini di sini ada leadership bonus, ada partnership bonus, ada introducer bonus, kan di sini kan?
Tetapi di saat kita ini bisa melahirkan 3 diamond, kita sudah mencapai crown. Itulah dia Zainal. Hanya dalam masa 4 bulan, beliau sudah melahirkan 3 diamond di bawahnya dan berstatus crown. Dan bila sampai status crown, daripada semua bonus-bonus yang bisa didapati di Nexus Circle, manajemen kasih percuma sama dia Zainal ini dan siapa yang sampai crown ini 15 atau 17 juta sebulan dikala mencapai. Ini di atas kepada bonus yang lain-lain. Bagus ke bagus? Kalau capai 3, tapi kalau capai 9, bilangnya yang ini belum ya, marketing plan. Okey, Royal ini kalau mencapai 9 diamond. Siapa yang pernah Royal? Puan Azam sama Puan Syabadini semestinya ya. Kalau dicapai Royal, Indonesia ni berapa juta? 32. 48 juta. Jadi di sini tadi, ini berapa juta crown? 48 juga. Tak, crown tadi berapa juta kita kasih? 16. 16. Okey, ini 16 juta. Kalau di Royal ini 32 campur 32, kita tambah lagi 16 juta. Jadi per bulannya dapat 48 juta. Ini di atas bonus yang ini, di atas bonus Nexus Circle. Ketika sampai Imperial, yaitu membina 18 orang diamond, kita bisa dapat berapa? 60. 160 juta ditambah dengan 48 juta, jadi dapatnya 208 juta. Siapa yang pernah capai Imperial? Puan Syabari. Kita bagi temukan pada beliau. Jadi itu revenue di SKB ini besar sebab ini dari kerja kita. Ini dari kerja kita membina orang lain. Jadi itulah saya berharap di Indonesia ini akan secepatnya ada yang bisa. Jadi puan dia ini 2 bulan di sini, 4 bulan di sini. Best atau best? Mau nggak jadi segini? Mau. Share caranya. Saya mendengar sharing daripada Ibu siapa tadi? Ibu Citra. Ibu Citra. Saya sebenarnya SKV ini perusahaan yang ke-8. Jadi Bu Citra nggak apa-apa ya kalau udah 10, dia 8, dekat aja dekat. Okay? Ya, dan saya faham perasaan Ibu Citra yang mana kita pernah ada tim tinggalkan kita. Tetapi bagi saya, bila saya join SKB, jujur saya ada rasa takut bila melihat result-result daripada senior-senior. Sebab saya rasa sangat kecil bila saya join SKB. Tapi pertama kali saya jumpa Puan Kartika terus ubah cara saya fikir dan kata, you boleh buat lebih. Sebab kita sudah ada pengalaman itu. Sama seperti Ibu Kartika. Ibu Citra. Ibu Citra. Ibu Kartika. It's okay, kurang main tropik. Jadi bagi saya dekat dalam SKB ini, saya dengar sharing-sharing tadi. Ini sama macam itu ya, masa SKB awal dulu kan. Saya adalah bukti nyata yang masih hidup. Masih hidup. Seperti tadi Pak Ustaz kata mau target salah satu impiannya 1 bulan 1 juta. Satu hari, satu melahirkan sebulan 1 juta milioner. Bukan 1,000 orang yang berpendapatan 1 juta sehari. 1 juta sehari. Look, group salesnya lebih kurang 300,000 ringgit kalau di Malaysia. 1 miliar. Lebih kurang 1 M lebih kurang 300,000 ringgit. Dan itulah sales saya. Minimum setiap bulan. Sekarang, sampai sekarang. Ada yang 1 juta sebulan, ada yang 2 juta. Tetapi 300,000 itu memang minimum pasti. Almost pasti lah. Sebab tu saya kata bisnes ini agak stabil ya. Bila kita sudah capai level itu, agak stabil. Sebab kita ni menjual produk kesihatan. Jadi orang beli terus. Jadi insya Allah agak stabil. Okay?
Jadi adakah dia risau, you masuk agak telat, agak lambat? Tidak. Adakah risau nanti tak bisa membangun, tak bisa grow dalam SKB sebab sudah ada orang di atas? Tidak langsung sebenarnya. Kalau lihat tadi di 2022, saya itu jatuh nombor berapa enggak tahu. Tapi sebenarnya pertengahan tahun lepas itu, saya sudah potong ramai orang. Termasuk leadernya sendiri. Ya, saya sebenarnya ada leader atas saya, ada satu orang lagi baru Puan ini. Tetapi sekarang yang atas saya dan yang atas lagi itu sudah tiada. Saya pun maksudnya Dia sudah melepasi. ya Sebab di SKB ini siapa yang buat, dia yang dapat. Kalau kita anggap masuk SKB ini untuk masuk rekrut goyang kaki, itu bukan di sini. betul. Di sini harus membina orang. Yes. Dan income kita walaupun kita ada leader di atas, sebenarnya income kita boleh lagi banyak daripada leader kita. Kalau kita berusaha keras. Ya. Jadi sistem SKB itu adil. Jadi tak perlu takut kalau di atas kita itu kita rasa lagi hebat ke, ada pengalaman ke, tak perlu takut. Hanya perlu buat sahaja, belajar strategi, fahamkan marketing plan, susun kaki dan target berapa income yang anda mahukan. Itu paling penting sebenarnya. Kita tak perlu bersaing dengan orang. Sebab kita saja yang perlu jelas apa yang kita mahu. Macam tadi goals ni. Nak income berapa satu bulan, berapa juta di sini lah kan. Kita yang tetapkan. Maka kita bergerak atas target kita. Leader ada target, kita pun perlu ada target. Tetapi kita tak perlu rasa kecil kalau leader kita itu rasanya besar dan ada pengalaman dan ada ilmu. Biasa membina tim. Sebab macam Kak Nini cakap, di SKB once kita jadi ejen, bisnes itu kita punya. Maka kita yang tentukan nak sales berapa, nak income berapa, Nak tim berapa ramai? yes, nak rangkaian berapa orang. Saya bersama SKB setahun 6 bulan. Di bawah saya ada lebih kurang 15,000 rangkaian. Jadi Nampak tak? Kalau mau besar, rangkaiannya harus besar. Kalau mau besar, perlu tolong orang lebih ramai. Itu sebenarnya. ya, dan walaupun saya ini sebenarnya dulu saya bekerja dan sekarang ini saya suri bisnes lah, berniaga dari rumah. Dan saya ada 3 anak yang masih kecil. 4 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Tetapi bila saya decide meletakkan SKB itu adalah bisnes saya bekerja setiap hari seperti orang masuk office. Ada weekend tak? Weekend pun tak ada. Puan tahu macam mana cara saya dengan tim. Satu hari Zoom 2-3 jam, live 2-3 jam. Tidak masuk saya call, WhatsApp. Maksudnya untuk membina rangkaian itu, kita tak boleh hanya rekrut dan biarkan. Sebab kita punya mindset itu perlu jauh. Kita nak bisnes 20 tahun, 30 tahun. Jadi kalau kita kerjanya rekrut saja tapi tidak jaga, orang akan tinggalkan kita. So faham tak sekarang apa yang kita panggil cakap? Rekrut, latih, bina. Okey, sehingga sekarang kalau dia pergi katalah libur 3 minggu, katalah pergi haji sebulan, insya-Allah perniagaannya sudah stabil. Paling tidak, paling dikit insya-Allah 1 miliar itu pasti. Faham tak? Jadi tapi kita perlu membina foundation yang kuat. Asas yang bagus, membina tim yang kuat. Itu perkara yang perlu kita buat. Dan apa yang kita dapat daripada Pandia juga, tak kisah siapa leader kita di atas, berapa ramai orang yang lebih atas dari kita bisa membangun jadi besar. Sebab income kita tidak tergantung di atas. Income kita bergantung kepada siapa yang kita bina di bawah. Boleh? Faham? Okey, kita bagi tepukan kepada Puan Dia Zana. Bagus ke bagus? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambil panggung namanya. Atas panggung. Atas panggung tak? Oh, okey. Saya tak pandai berbicara bahasa Indonesia. Belum lagi, yes. And saya bercakap agak cepat. So, saya akan cuba slowkan untuk you all boleh berbimbang. Boleh tak? Terima kasih. Okay.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syabadini Mahmud. Hai Mimi. Baru sedap duduk atas ni. Bila you all bagi energy. Gitu. Okay, apa yang nak share di sini. Alhamdulillah, saya bersyukur bila saya ditakdirkan, dilorongkan Allah untuk bersama SKB. Saya tak pernah kenal SKB sebelum saya join. Jumpa Puan Kartika di waktu itu dalam keadaan kita terdesak. Mencari sesuatu because saya adalah orang makan gaji, bekerja. Dan suami saya Azam Rozi adalah suami saya sebenarnya. Nak bagi tahu, itu suamiku. Jangan coba-coba ya. Suami saya adalah orang yang suka berniaga. Saya tidak. Saya cuba untuk bagi tahu dia berniaga tidak dapat duit. Saya cuba. Tapi dia masih dengan pendirian dia. So menyebabkan saya sebagai isteri nak jadi isteri solehah, mengikut dan pada waktu itu saya fikir sekiranya saya support dia, insyaAllah siapa tak nak suami berjaya. Tuan Dian, cerita Tuan Dian tadi berkenaan dengan cousin, melihat Tuan dalam keadaan itu sama ceritanya dengan suami saya. Tapi bukan cousin dia, adik-adik saya sendiri. So saya rasa bukan 5 tahun, 10 tahun Tuan terlalu lama. Sebenarnya dalam setahun insyaAllah dia boleh dengan syarat dia betul-betul nak support penting, you support you. InsyaAllah go for it. Kalau SKB, nothing impossible dengan syarat dia betul. Ada satu salah dari distraction. Tapi itu saya nak cakap, saya sangat, saya duduk di belakang saya sudah Allah. Dia boleh gunakan cerita, boleh jumpa Tuan Azam, tanya dia supaya dapat semangat ni. Okay. So itu yang menyebabkan saya geram. Itu kebanggaan saya. Saya manager apa ke sini? Saya memang Alhamdulillah Allah turunkan saya kerja yang bagus. Saya manager. Tapi suami saya buat bisnes tak jadi. Adik-beradik saya semua kerja bagus. Jadi memandang hina Ya, dan menghina mereka kerana tidak berjaya. ya. Pernah ketika mak saya datang rumah tanya siapa beli lauk di dalam peti ais. Dalam kulkas itu, makanan dalam kulkas itu sebenarnya mau menghina Tuan Azam. Siapa yang beli dalam kulkas itu? Suami atau isteri anaknya yang belikan? Kalau suami yang beli, mama tak nak makan. Itu yang buatkan saya rasa kita kena buat sesuatu. Dan waktu tu saya cakap terus terang, saya tidak ada impian. Pada saya, impian adalah menipu. Sekiranya berada di saat itu, di ketika itu, saya tak rasa untuk berimpian mendapat BMW laut. Itu rasa saya BMW. BMW. Saya rasa untuk belikan rumah yang lebih besar, no. Untuk pergi overseas macam orang lain, tak payah mimpi. Nak naik kapal terbang pergi Kelantan, Kedah, di dalam negeri sendiri pun, di dalam Malaysia pun tak mungkin kami mampu, walaupun saya kerja manager. So itulah sebenarnya apa yang menyebabkan cukuplah. Cukup untuk berada, orang melihat kita tidak ada nilai. Sedangkan kita tahu, semua kena ingat satu benda, Allah jadikan kita bersebab. Allah jadikan kita dengan kelebihan kita. InsyaAllah you boleh polish segala keupayaan yang ada dalam diri you tu, dengan syarat you tahu, you buat. You tunggu, tak jadi apa. Seperti saya menunggu, saya kahwin dengan Tuan Azam. Saya hanya buat bisnes pada tahun 2015, hujung tahun 2015. Saya kahwin dengan dia tahun 2002. Berapa lama masa saya dah sia-siakan. Alhamdulillah, sejak kita putuskan apa yang kita nak,
syukur. Dan saya syukur jumpa dengan Puan Kartika. Puan Kartika dah buka minda saya untuk jadi lebih besar. Masya Allah. Puan Kartika sebut dekat Malaysia, dia selalu sebut orang yang paling susah untuk diubah adalah saya. Untuk ubah bagaimana, bila dia cakap you kena beli BM, wah, BMW. BMW, saya dalam hati cakap buat apa? Kereta sama je. Tapi tak Tahu cakap, nggak, tak cakap depan dia. Puan ini bukan sekarang ada BMW, tapi udah ada Land Rover. Amin. Pesawat. Kalau dulu saya mau dia beli tas yang bagus. Oh nggak mau. Tapi bilang saya tas itu memberi energi pada dia tak kala dia berjumpa dengan prospek. Tas itu perlu untuk pembuktian diri sendiri bahwa aku ini berjaya. Sebab kalau kita tak reward diri kita, siapa lagi mau reward? Sekarang udah pakai Dior, udah pakai segala macam. Kalau dulu saya bilang pakai ini jam yang bagus, sebab itu beri energi pada dirinya. Oh, buat apa? Tapi sekarang udah bisa membeli jam Rolex. Bukan Rolex yang biasa-biasa, udah ada Diamond. Yang harganya mungkin udah mencapai kalau ringgit 70,000. Kalau di sana kali dengan 3, 210. Yang pertama saya mau buktikan bahawa saya kalau dalam perniagaan dalam hidup ini kita tak pernah give up, kita tak pernah melelah, kita tak pernah tidak bersyukur dengan apa yang kita ada dan terus menerus berusaha. Inilah bukti. Itulah yang kita nak tunjuk pada ibu bapa sekalian. Teruskan berusaha. Tadi saya sudah tunjuk bagaimana SKB sudah ada planning yang lama, yang besar, yang panjang. Teruskan berusaha bersama kami. Jatuh bangun perniagaan kita lalui bersama, insya-Allah. So, satu lagi silakan. Saya nak bercakap berkenaan dengan poin Bapak Richard berkenaan dengan keterpaksaan. Dalam bisnes, bila you tidak menganggap bisnes is your business, you akan bekerja terpaksa. You akan rasa you terikat. Bila saya decide untuk join business, this is my business. Ini adalah perusahaan sendiri. Ini adalah perusahaan saya dan walaupun saya adalah stokis atau master stokis atau menjual orang lain punya produk, tak ada, itu bukan masalahnya. Ini saya punya bisnes, saya perlu besarkan bisnes saya perlu kembangkan bisnes saya kerana income-nya adalah dari sini. Pokoknya apa yang dia cuba sampaikan, bisnes ini kita perlu mandiri. Kita perlu mandiri, berusaha sendiri. Sebab benar beliau begitu dekat dengan saya, tetapi tidak sekali semua benda yang beliau perlu saya mendokong terus. Kerana beliau percaya perusahaan ini beliau yang punya, jadi beliau perlu usaha terus. Tetapi dikala ada kekangan, ada halangan, baru dihubungi. Gimana ni? Gini-gini nanti kita bantu lagi. Tapi bukan setiap masa. Kalau beliau perlu adakan sharing, acara dibuat sendiri sehingga berjaya. Tetapi perlu kalau ada perlu tools atau tim kita turun sekali-sekala, okey. Tapi not all the time. Sebab kita mengajar tim kita untuk tidak seperti kupu-kupu yang di dalam kepompong yang dibantu terus sehingga keluar kepompong mudah tapi akhirnya tak bisa survive. Itu yang kita jalankan dan alhamdulillah inilah hasilnya. Kita bagi tepukan mengulang kepada Puan